Ilusat vlogi algus teile. Unustasin hommikul vlogida. Täna on teisipäev ja ma olen küntes. Ja mul on täna proovid, eratunnid ja commercial. Unustasin vlogida! Küünet tulid sellised. Väga gorgeous. Mingi uus värv. Ma lähen ruttu käin poest läbi, võtan mingit sööki, sest meil nüüd hakkab Laura Pritsiga proov laupäevaseks esinemiseks. Te nägite eelmises vlogis minu arust seda, kui me käisime proovis. Ja siis on eratund ja... Ma jõudsin koju. Ja meanwhile ma käisin korra basiilikus ühe asja pärast. Ja siis mul tuli meelda, et ma jätsin Maurit teile sinna. See oli niimoodi, et ma võtsin õhtul, see oli mul koti sees. Ma panin ta leti juurde, et haarata see. Ja bussis olles ma olin nagu, kus see on? Et kas ma võt seda kaasa? Ja siis ma kirjutasin gruppi, et te võite panna seal hommikul kuskile, ma tulen järgi mingi päev. Ja täna juhuslikult sattusin sinna, siis ma olin juhu, et Nauriti ka siis. Ma ei leidnud seda. Ja siis ma hakkasin mõtlema. Ma ise muidugi ei mäleta. Kas võis olla nii, et ma läksin selle aurutiga, aga bussi peale ma sellega ei jõudnud, vaid ma jätsin ta kogemata kuskile pingile. Ma ei mäleta, et selline asja on. Ja mul on alati nagu automaatne selline asja, et kui ma kuskile bussi astun, siis ma alati korra vaatan selle taha, et ega ma midagi pingi peale jätnud. Mul on alati selline komme. Ma ei tea uskuda, et ma seda nüüd ei teinud. Just siis. Ma ei tea. Ma lasen kaameratest vaadata, kas ma võtsin kaasa. Ja sellega, kui ei võtnud, või tähendab, kui võtsin, siis tõesti ma võtsin selle kuskile. Eks siis mul ei ole aurut enam, eks siis ma pean uue astma. Tere! Hommikus täna on teie kolmapäev! Lotto kolmapäev! Ja issa, need õunad kasvad, ma nüüd avastasin, et seal pool on ka teine õunapu. Oma kõik, et see on kolmas... Seda kolmas, jah? Appi, siin on õunapu... Siin on... Kas see on pirnipuu, või? Oh my god, ma elan maal, ma nagu elaks maal, mul on aias oma aiasaaduse ja ma lähen võtan need esimaa. Oh my god, ta võib moota. Ma ei tea, et nõunapuud siin on ja pirnipuu, kui see on pirnipuu. Mulle tundub küll. Äsenega, nii. Aga, ma hetkel suudun ripsmatesse. Nüüd mul on väike muutus. Minu ripsmatehnik hetkel pole saadaval. Ja ma pean mõnda aega käima kellegi teisi juures. Ma ei tea, kui kaua see selgub jooksult. Ja ma lähen ühe neiu juurde, kes käis mul eratunnis kunagi. Ja ma palusin talt, et ta teeks mul super ekstra gripsmed. Nii et ma loodan, et ma saan selle, mis ma ette kujutan. Ja siis mul on eratunnid ja siis mul on proovid seoses hippofestivaliga. Ja siis Diana ja Kristel lavad õhtul minu juurde. Me pole nii oma veinikat teinud, nii et on aeg. Nii, ma tuli ripsmatest super banger ripsmat. Ma käisin uue juures vaata praegu ja väga hästi tegin, nii et super. Siis ma tulin oma aja juurde, sest elab siin samas kõrval 2 minutit. Ja siis, kuna ta ees reisil, ta tõi kraami ja vaadake, mis ma kõik sain. Ma sain magnetti, ühe šokoladi, teise šokoladi, siidisalli. Ja Tore Secreti, Amber Romance. Väga hea, et ma siia tulin, ma ütleks. Proovid, proovid, proovid! Oota, ma pidin filmima. Ootake. Ootake, palun! Nii. Ja siis vaatan, et tuleb sõnum, et tuli pakk. Ja need on mu Johela kingad. Nii et ma isegi kahelnudki, ma lähen toonud ära. Aga nii vahel, kui ma hakkasin nagu vaikselt sõltimus sinna pole, siis ma sõin aru, et mul on ju asju, mida saaks viia. Seal on üks kapike, kus saab taas kasutamiseks viia riidid asju. Nii et ma viin 2 kotitäit asju ära. Aitab küll nendest. Ja... Nii et läksime enne, kui külalised tulevad, sest mul on vaja veel meal preppida.
Mul on kodu kõrras ja nüüd mul on mingi kurki lõigata ja melonit lõigata ja värki. Ma viskasin oma raha kotti koos kottidega sinna praegu. Ma otsin, et kohal mingi turva. Miks ma olen selline? Ma sain turva ja nüüd me lähme seda raha kotti saab otsima. Kuidagi peab sisse saama sinna nii, et ainult mina arjast, ainult mina. Ja veel see tore fakt, et ma näen veel nagu kodutu praegu. Mingi plätude käes, siis hiilik. Siia siis ma kogemata viskasin. Miks see? Ja. Hello, my friend. Ja raha kotti ka. Avame siis koos. Nii põnev jooseb. Nii, siin on 4 paari. Kõikil on oma kotikesed. Nii. Ma olen seda hetkel, mul juba tähest lagunevad, et minu omad tallad on lahti ja... Are these mine? Need on minu. Oh my god. Bäbäm. 36. Need tunduvad väga kõrged. Kas need on kõrgemad, kus meil mis on? Ei, 11. Ai, siis on. Ma olen kõrgemad. Oh my god. Väga ilusad. Ma kohe vaatan. Suured elama. Ma ei tea, no 36. Siit ei tohiks nagu olla. Aga selle püsti ka. Ma ikkagi on sulle. Aga nüüd on 36. Here they are sellised. Tšau. Aga ma näitan siin alt. Aga. Jaa. Kellega räägid, Joosep? No tere hommikus, täna on 4 päev. Ma unustasin hommikul vlogida, aga ma just siin Basiilikusse. Ja ma olen täna tööpäev siin. Ja tähtsa päeva riit. Nii et vaatame, kas õhtu päeva jooksul juhtub midagi põnevat. Ma leidsin oma uuruti, selle leti all terve see aeg olnud. Mida pekki, ma ei peagi uut muretsema. Tere hommikust! Täna on reede. Nii. Täna, praegu ma lähen... Joosep. Joosep. Ei! Ma suundun hetkel free flowsse, sest et mul on seal kõigepealt... Mul on Patriciga proov, meil on pühapäeval esinemine. Ja me pole ammu nüüd, kes nagu korraliku proovi teinud ja meil on tegelikult 2 lugu, millel meil ei ole siia mõne koreograafiat. Ehk siis see uus lugu ja siis üks vanalugu tal. Ja mõtlesime, et teeks ühe proovi ja nagu endal on ka laivil, kus juures parem teha koreograafiat, kui see, et sa pead kogu aeg lihtsalt improviseerima. Improviseerimine on lihtsam selles suhtes, et nagu sul ei ole seda pressure, et mingi kava. Aga samas tihti on nii, et kui sul on mingi kava, siis sul on kuidagi nagu... Sa tead, mis sa teed? Nagu ma ei oska seletada seda. Ja siis mul on 2 eratundi. Ja siis ma olen Basiilikus tööle. Jälle. Ja. Vot sedapsi on lood. Et on ausalt, mu süda läheks katki vist. Kui ma peaksin selle kasti praegu ära viskama, sest ta on nagu omandanud selle. Ja... Ma ei saa seda ära võtta. Okei. Peedu! Jaa! Nii lõbus poissaleed! Lihtsalt viskasid ennast siia pikkooli. Ma jõudsin just koju, kell on 12. Ma kuidagi... Arvasin, et ma jõudan äkki me koju, aga täna on reede. Issand. Punnid. Ai. Okei, ühesõrga. Need pead korda saama omiseks api. Ma arvasin, et täna on nagu kella 10. Restoran, aga täna on reede, siis täna on 11. Ja mis aga peame siis kella 12 koju. Ja mul on selle nädalal olnud monteerimisega see, et ma lihtsalt ei jõua.
Mul ei ole vabu hetki, see on täitsa pekkis. Ja ma olen praegu iga hommik ärganud kell 8 üles, et monteerida. Ma olen jõudnud iga päev mingi 15 minutit umbes tehasta. Ja siis ma pean kas meiki tegema või juba minema kuskile. Ja sõnaga, et nagu ei jõua lihtsalt. No. Ja homme ka, nagu ma ei saa praegu magada, sest ma tahan seda YouTube videot teha. Ja homme me peame olema 12-15 või? Tondil. Aga värk on ikkagi 8, et monteerida. Ja hommikus, täna on laupäev ja mul on kell 12 juba meid peal. Huuled pole veel tehtud. Täna on siis meil lauluväljakule Sigi Wildiga esinemine. Mingi rocki värk, me teeme kaks laulusel. Siis seal on mingi drug show, mingi nüüd asi ja me lähme sinna tantsima. Ja. Praegu ma suundungi proovi. Teeme viimase proovi ja siis lähme kõik koos sinna, kuna täna on Iron Man ja liiklus on väga natuke keerulisem, eks ju. Need sõbrad siin ei tahtnud ära lahkuda, nii et lasnud siis olla üks päev veel, aga homiseks olgu nad läinud. Ja siis ma tulen koju, siis on mul natuke aega ja siis ma lähen Nancyga täna esinema. Eks siis mul on täna kaks esinemist, mis on suurepärane. Ja, nii et läksime nüüd, mul takso kohe tuleb. Kitarrid ja puhama, jah. Mis sul välk on, ma ei tea? Võin oma kostüümidesse talle. Naeratage! Ei! Katuse alt jookseb selline õhupalloon. Vaatad! Tere! Tere! Vaatan, et siin päkis on mingid krõpsud. Proovime siis esimesena hummus läätsi krõpsud. Oo, siin on tippi ka, nii et panen siia sisse ka. Väga hea. See oli siis ranch ja see on cheese ja jalapeno. See on mulle vist ka meeldi. Oi. No. Ranch oli parem. Tulevad. Käisin vahepeal kodus. Vaatasin, et mul on mustad võrgud katki. Ja siis ma lähen praegu Kristiine keskusesse ja ostan endale mustad võrgud, nagu sukad. Ja ma tahaks ruttu midagi süüa võtta, sest me sõidame suht kaua sinna kuskile. Aga need sõbrad lihtsalt, miks te tulete? Mul esinemised alati nad tõmbavad seda nagu confidence ja natuke tavasi. Ma olen mingi... No, ma mõtlesin ikka. Wow! Väga huvitav koht. Tehtud! Ma olen kodus, ma võtan kohe meiki maha. Aga järjekordselt üks pikkisin, mis päev, istun potsi peale, on tehtud ja mul on homme ka pikk päev, nii et kell on kahe varsti 2 öösel ja ma pean kell 8 ärkama, et teha YouTube, sest see on ainuke hetk, mina ma juvan seda teha. Ma tahaks öelda, et järgmine nädal jõuab, eks ju. Ma olen järgmine nädal ka täiesti täis, nii et. Aga ei, ma jõuan. Nii et vai, vähem lobisimist, ma võtan ruttu meegi maha, ma lähen tuttu, ma loodan, et homseks on need sõbrad teinud siit. Tere hommikus, täna on pühapäev. Mu sõbrad on ikka siin. Lasin tolla siis. Aga,
Mul on täna jälle esinemine, mul on täna Patrisiga esinemine, aga enne seda, olen praegu Free Flowsse, meil on hip-hop festivali jaoks täna proov. Pärus on täna Inna. Ma ei tea, kas me jääme nagu lõpuni vaatama või mitte. Mulle Inna nagu ise meeldib, nii et ma ei tea, ma võiks vabalt nagu jääda. Aga samas ma olen veits nagu väsinud, nagu ma tahaks nagu kodus olla, nii et ma võin ka vabalt koju tulla. Nüüd vaatame, mis õhtu saama hakkab. Otsa edasi. Aga läksime! Ja siis kes? Tulin võtsin poest natuke manchi salatit ja asju. Siin käib praegu Iron Man. Täksis. Lähen tutuva studiosse. Ma arvan, ma teen meiki. Ja siis... Anna veel tuleb. Ja. Ma olen valmis. Tänne on extra fresh look. Shannoni oma tegelt, aga ei ole hullu. Siin on minu trummarid, aga ise olen tantsunud. Täna tulime Patrisiga siia Vallikale jälle tantsima. Kell on 18.50. Uus nutikell sain just. Tšau! Wow! Silver takeover! Ma unustasin vlogida, et ma kerratsin käe ära täna. Keegi on mind igatsenud. Onni asja. Onni. See kõrvas. Aga ma olen kodus. Kell on 12. Tere hommikust. Täna on esmaspäev. Mina suundun hetkel Free Flowsse. Mul on seal eratunnid. Ja siis ma lähen täna Basiilikusse tööle. Vot seda siin mitte midagi erilist päev. Aga kes teab? Äkki võidan lotoga täna? Või täna pole loto kolmapäev? You never know. Okei. Meie Jassu esinemine on ka siin ja mina olen täpselt siin taga. Minu käed on paista. Nii on see laumak on kakka vahetud. Väga meeldiv. Väga meeldiv. Väga kaunis. Ma olen lõpuks kodus ja ma hakkasin kohe monteerima, sellepärast ma olen tähest nädal aega teinud ühte videot. Ma ei ole vist kunagi nii, ei olen, mida ma olen, olen küll. Aga lihtsalt nagu, seda materjali on nii palju YouTube'is appi, ma ei saa. Vahepeal on nagu küll see, et miks mul tulevad videod nii pikad on see, et ma elge ise, ma teen nädala aja vlogi. Nagu, et nädala vlogid teen või nagu, jah, et... 7 päeva ja kontenti. Ilmselgelt sealt võib tulla aru palju asju. Siis ma olen ka mingi okei, tavaim pean täna save homsega. See oli tehtud sama. I don't care. Okei, tänasega ma ei juua seda homsega äkki. Tere hommikust! Ma ei nähtagi, et on juba päev, ütleme nii. Täna on seisipäev. Mul on täna väga palju trenne. Kas te imestate? Ei. Ma lähen nüüd Free Flowsse. Mul hakkavad eratunnid. Ja siis mul on täna veel proovid hip-hop-festivali jaoks. Kas te näete seda sellest vlogis? Ei, te ei näe seda sellest vlogis. Järgmises vlogis näete hip-hop-festivalist. Aga peale seda on meil commercial. Commercial! Ja ma pean commercialiga see kord tegema vist nii, et me ruttu filmime, et ma juuaksin ilusti hilinemisega, kindlalt hilinemisega, aga juuaksin võimalikult vara rahva muusiumisse, kuna meil on seal täna proov. Meil on homme seal esinemine. Ma ei tea, kas see jääb. Ma pean vaatama, kas ma pean täna ära lõpetama vlogi või homme. Ühesõnaga, et jah, meil on seal esinemine. Bad bitches to the left. Fuck.
super, super. Ma olen juba mingi 2 tundi kodus olnud, kell on juba 12. Issand jumal, mul näo on nahk. Võta kokku ennast, aitab küll. Aga te näete alles järgmises vlogis siis minu homset esinemist, kuidas see läheb, ja hipofestivali. Egas midagi. Ma arvan, et võtame selle vlogi, kes on just kokku. Tänasega on niimoodi, et mul on praegu 2 sellist suuremat esinemist, mis on sellise küsimärgi all, et kui need... Ah, jah, ikka mul on see arm siin, sellest. Kui ma lukka tegin, vaata, ikka veel. Pühapäev. Sain. Uiteks, see läheb ära ka või? Juba häiriv. Väsraga. Nii, et mul on 2 suuremat esinemist. Ja... Ühel sõltub sellest, kas hinnapakkumine sobib ja teisel sõltub sellest, kas korona keerab midagi pekki või mitte. Kui korona ei keera midagi pekki, siis see esinemine tuleb epic. Nagu epic. Ja. Otsedasi. Nii et... Eks te siis varsti näete, kas need asjad toimuvad või mitte. Küll ma teada annan teile. Aga minuga te näete järgmisel korral. Ma loodan, et teile meeldis, ma loodan, et teile oli tore ja excuse me, et ma nii maas olen oma vlogidega jätkuvalt. Ma siia, ma rest täna hakkasin mõtlema, et kui tuleb september, siis ma hakkan olla suve vlogidega, mul on selline tunne. I am so sorry, ma annan nendest parima, ma praegu lihtsalt olen nii paljude projektidega hiivatud. Which is totally fine. Ja mul võibolla sügisest on üks sotsiaalmeedia asiga koos, nagu juures tähendab. Nii et... Vaatame, kuidas sellega läheb. Ja. Nii et seda siin on lood. Näeme siis juba äärmises videos. Tšau! Enne kui te lähete, ma võitsin just 10 € graapiuspiletiga. Raha voolab, nagu ma ei tea, mis asja. Nii et jah, nüüd on ausalt. Tšau, pakka!